Jihad mani kurbani don hoziya fozat noó. Jihad goró Arkanot zai Mog bagilloi. Jihad goró Mog bagilloi Arkanot zai. Jihad mani kurbani don hoziya fozat noó. Jihad goró Mog bagilloi social midiyat noó. Moloi hoi hoi moloi nam di ham ki gorór tuñí? Moloi óiyo moloire yó attack gorór tuñí. Moloi nam di moloi hoi hoi social midiyat ai moloi sáfor beizzoti gorór kiyólla? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mastor Rofik, aziya 18 tarík, 9 mac, 2025. Añí aiccí de Real Voice of Arkan, Arkanor Real Voice ore tulí dóri de endilla uggúa manúic. Añí Bangladecór muhájir kemfor mazé táki. Becá-becí báiyain ókkolé social midiyar dara noó, social midiya sára añáre kemfor bútore Arkanot accílam de éñtte lóti siné. Tóile ehónor mazé social midiyar dara báiyain ókkolé age nosintó de, endilla endilla manúic ókkolé sinér. Becá-becí fottí ekzonor añí hotá tulí dóri, yíanolla bóli añáre siné. Toóu aziya añí fáste añár ekkán bídiyo WhatsApp gurufe gurufe duñredde endilla zaní. Tóile añár feicottú yó dode tulá giyé. Uggúa ki hoitám, uggúa insán zátir fuainza óito fare, kurta gaat diyóre darí yó asé, maybe ekkán ki hána dóro, fonná fora de rumériya, íbar mazé uggúa cóñço uggúa mani 12 bosór, 11, 13 éçe bútor uggúa éilla uggúa maiyafua loiyóre mani kissú thaácin ókkol goijjé, kiús goijjé. Éçe añáre, añár sóbi loi zaiyóre, añár bídiyo loi zaiyóre baade becá-becí gail ókkol der, hóde soóya hoóilla hoóilla. Tóile é báiyain de cúkuriya, añár siyára loi edde bái íbar siyára loi milaibá. Toi onorá ót faiba. Añí sóbi yían eçé dir, sóbi diyum. Tóile hás goríyoré añí bicí báiyaindóre, bicí zon manúicoré añí forisoi di, añár agor sóbi yó diyum, 1 bosór agor sóbi yó diyum. Tóile becá-becí córom lagedde éçe bútor. Bicí hoilé bicí perecani lagedde éçe bútor. Kiyólla hoilé, añáre añí barík hoilé gom noóibo. Añáttu baríkor séga táa foribó. Barík de yíanor ekkán notiza dahá foribó, koumoré deká foribó. Noóile añáre barík nohoibó. Ar añáre añí barík hoóidde óile hoilla de yían onorá zano. Zaré te barík hoilé barík noó, ar ekzonottú hoóa foré. Tóile ehónor mazé aññí barík eén hoóiyoré añáre aññí barík dabi gorí. Búl, mere muhtarom buzurgó dustó, yían búl. Aññí uggúa awam manúic, aññí iskúl foijjí, tói baade zaiyóre aññí ranin 8 bosór óigiyé gói iskúlor mazé. Añár cómfoinno dhokument fottór loi manúice zone beggúne hoóiyo fare, zaneyó, muhájir kemfor mazé zará asé. Ar óito fare añár fren folowar ókkol zará asé, ítara yó bidecór mazé asé, zeçé asé ítara zane. Toi añár mulá ki de, aññí ki goittám de, ki goijjí de, iíno zane. Tóile añáre nosiné dé éilla manúic nái, osóbi gánottú ziníc ziyán onorá búl buzó, yíanor mazé koros diba. Ek nombór paáth ói giyói. Dui nombór paáth óilde añára ze honó kiyóre éndilla azi añár bélar mazé éilla óiye, oinno zonor ekkán sóbi aníyoré becá-becí hotá ókkol éndilla goríyoré doódde bicí asé. Tóile éndilla doódde báiyain ókkolólla bóliyoré gom ziníc uddúa hóraf ói zagói. Zeilla néki Arkan Rohingya Salvation Army asé, ehón zibá néki añárár ARA hoó, RSO hoó, yárbaade Islami Mahaz hoó, zendilla dol ókkol asé, guruf ókkol asé, éçe bobínno dóronor manúic asé. Manúic ínor námor, ekzone ek ek dhoilla gorí gorí maáni ki noiya enzam hodún didi éilla éilla sodor bodoror mazé ki ói zagói, miyái zuwái zagói, sóiyi edde baatel forók gorí nofaré kiyá? Óiya nóiya, zar mone zeén zeén hoó eén eén gorédde ótolla. Tóile eçé haré hone hoór, ki hoór, nohoór. Mulloto thopík óilde aziyar thopíkkán óilde añár yían noó mouzu. Añáre gorédde yían maáni ki aññí onoráre aññí wada goijjí sócal midhiyar mazé uddúa ze honó kiyóre añár lóiyoré onorá añáre gail dedé yíanor mazé aññí naras noói, aññí kessú noói. Kintu hókkan hók hoó foribóu, nahókkan nahók hoó foribóu. Edún báiyain ókkol asé dé, ulama keram ókkol ziíne néki galagali nógoré, goijjé hoói hoói nofaribóu, fózzat fítena fúraibólla beggúne maf saái aiccé, fottí ekzone saái aiccé. Aññí e hotágan onoráre zanai dibollá saáidde, sócal midhiyar mazé Ruhél Kánor ziyán néki mamala solér, Ruhél Kánoré honóggua moloi sáfe estecor mazé waás maáfil goijjé dé mojilíc yíanor mazé beizzoti goijjé né? Nógoré. Tóile eçé ze honó kiyé ethék gorí aiyédde, Ruhél Kánoré einla einla goijjé, mafó saiyé, tarforé einla goijjé yían hoiyé. Tóile onorá beggún buzá foribóu. Fottí ekkán buzíyoré hoówa foribóu, ar zone onorá fane nofa, onorá nofa fán yían hoówa foribóu. Tóile ar zonor aib dahái dito zaiyóre nizor aib ókkol fadde yían hotá yían buzá foribóu. Ruhél Kán né náki Rubél Kán yían uddúa nozanó dé manúic. Yián mojilíc kiyólla goijjé dé, gail diyé dé ki sufar esthar hoói nam diyé dé, sufar estharoré diyé, ar sufar estharoré gail diyé dé yían ekká gorí dahái diya foribóu. Sufar estharoré gail nóde, sufar thethar én hoiyóre kiyór mazé hotá hoiyé. Hodin giya foijjé dé, cáyer foijjé dé, inor mazé hoiyé dé eré. Tóile ítara banail, banaiyé dé íba gaái féille. Ekkán mojilíc kayem goijjé dé éçe, ulama keram ókkol bicí dháikke, hodúne hoói faijjé, hodúne hoói nofaré, zaré zeilla mouzú loi hoitó hoiyé, éilla hoibólla hoiyé dé éçe. Éçe ze ziyán lóiyoré giyé yíanor mazé ekka ekka maní ki hotá hoóar mazé maní kessú yó hoói zainné, kessú hoói nozané, ekkán jozbar hoói félaiyé, kiyólla hoilé yíanor mazé ulama keram ókkolé maf saiyé, ze zalla bóli góthone tará maf saiyé, héndilla héndilla ói baade ehón abbar gail de di nofaré, beizzoti gorí nofaré, eén hoódde óile, éto boro Cékul Hadís, boro boro muháddesín ókkolóre éndilla galagali goródde, aññí matidde kiyólla hoilé, aññí foóila cúrur mazé hoói diyé dé, añár foriso diyé dé, añáttu darí asé, añáttu jubba asé gaar mazé. Tóile aññí yíanollá bóli añár foriso, aññí maistor Rofik eén hoiyóre foriso fottí yíanor mazé di zai de onorá dehó. Tóile eçé ulama keram ókkolé gail diyé hoódde eçé bútor óito faré añáre loi dóijjo bóli tháriyoré azi aññí bídiyo gán banaidde. Aññí ulama keram ókkolór bútottu noói, aññí uggúa alif be óddo noforí dé éndilla manúic. Aññí kintu duniyabi foijjí, tóile añár ehón fucákkua endilla. Tái onoráre e hotágan zanai dibollá saáidde. E añár sóbi loiyóre ibáya. Añár sóbi deikkó niya. Ótolla bóliyoré aññí kissú hotá hoói félailám jozbar uore, aññí ki de yíanollá. Aññí eggúa awam manúic de ótolla aññí kissú hotá hoói félailám. Onorár muhábbote ulumá keram ókkolóre éndilla gorí hotá hoóiyoré, yíanor mazé aññí hotá hoóilam de yíanor mazé bicí báiyain de, bicí manúice moloi ne maisthor yían añáre foriso gorí nofaré de ótolla. Aññí aziya forisogán diyóre hotá yían hoitó saidde. Onor izzót arek zone loi arek zone nokélar ehón. Foóila cúrur mazé eskólar, zibá néki tru eskólar bóli hoór, íbayé lenda goródde areggúa báiyoré. Tói hotá loiyóre buzá foribóu, ulumá keram ókkolóttu hotá hondilla neele. Foóila cúrur mazé íbar zuban hondilla de. Uggúa thícar hoódde, uggúa uluma hoódde, ulumattú Arobi cóbdo neelibóu, thícar hoódde íbattú, noóile Inglíc, noóile Barmís, éndilla neelibóu. Tóile onorá uggúa manúicor hákikot, uggúa manúicoré zodi ke galagali gorá foré, ethék gorá foré, tóile íbar hákikot, bayografi beggún lowa foribóu. Tóile onorá yián zano de, aññí Barmís bácar mazé añár dórmore ódode maní ki, thuor uggúaye maní ki ódode waásoré, Allahumma, éngorí hodún thécarai dinoré hoiyí de onorá fúinno, deikkó, zainnó. Oinna dórmor manúicoré hondilla goríyoré maní ki íbaye gína goijjé dé, íbaye maní thécarai dé, añárar Allahumma solli aláre íbaye éilla goijjé dé aññí súli félaiyí hoói faró. Tói luwá loi luwá bari háile hondilla óibo, Islám dórmo mani baade. Ebe, ebe, ebe goríyoré zodi ke añárar Kuran, Allar mazé ze Kuran Córif honó faáre, asmane, zobine, honókiye nógosé dé éndilla eggúa Kuran Córifor hotá hoódde, hotáginoré éndilla inkar goríyoré uggúa musólmanor fuaye zodi héndilla hoódde íbaye, íbaré añáttu eén guccá laiggé, eilla bezar laiggé, endilla bezar laiggé, aññí maní ki añár duniyar mazé añár zan, aññí ítare zodi ke faile aññí dhairek mari féli faittám. Añáttu éndilla óigil goi aññí besút. Aññí éndilla de, añáttu añár hálot zano nozano aññí hoói nofári, añáttu éndilla óigiyoi. Yárbaade zaiyóre fúañti fúañti dehídde supar esthar hoódde íte Mufti Umor Rahaman, Allahu Akbor. Nurani zóri zóri foredde hoóidde, zóri zóri foredde. Allaye onorár suk zodi ke Islam, Islamoré fólo goródde suk zodi ke óile, onorá Allar oli honnúa de onor siyáraye, onor soké foriso gorí faribá mor báiyain. Éndilla nur zóri foredde eggúa manúicoré, Allahu Akbor. Keéngoríyoré tuñí saitthínga januar hoói faillá, bolod goru hoói faillá, e hotáganollá bóli añáttu duniyaidari foórai añáttu kissú hotá hoói giyé goi, kintu añár gailor mazé zodi ke, ó báiyain ókkol, aññí cúru óite céc foijjonto hoóir, añár siyára zeilla, éilla eçé zeilla dehór, duniyai agagurar mazé ódde éilla, aññí honó nokoli bas nogorí. Aññí ocántiye bordac gorí nofarí, aññí bolod, goru, háiwan, éilla éilla hodún hotá hoiyí. Mafó saá félailí. Kintu ki hotá yián hoitó saidde? Ziín néki nizoré nize aññí trenin loiyí, aññí gan gaiyí, aññí endilla goijjí, aññí eén eén hotá hoiyí, gail de din hoçé foóde, gail ká diyó, gail ká doór, eén hoói hoói hotá hoódde, ki maáfil goijjé de yían kiyólla goijjé yían tuñí eggúa, one eggúa maincóttu zasai nogorí, mouzú nosaáiyoré, one ethék lagódde, one ethék lagaiyóre, Ziín néki obus manúic asé, iínoré áñca boódde yián hondilla óibo fán lager. Añárár Bangladecór muhájer kempór mazé añára cékul hádis ókkol, moloi sáaleye ek kelás fonná foijjé, ek kelás fonná dahádde Rohingya fonná, éilla hoói hoói, moloi Zubair, éilla íinoré hondilla inkar gorí gorí hotá hoódde. Éndilla inkar gorí gorí hotá hoódde tuñí. Gail di nofaré hoódde. Tói tuñí de najayesor walad, najayes. Én hoói hoói aññí uín hoói nofaridde, aññí moloi noói. Aññí ótolla bóli hoói nofaridde, kintu zeindilla gorí añárár ulama keram ókkolóre, añára zaráre saáiyoré duniyair mazé bac gorír, noóile añáráttu hoto fírka ói zaitogói, hoto dhoilla ói zaitogói, Allaré manidde añára ekmattoró ulama keram ókkolór gínoré fólo gorí goríyoré. Cóñçottu cóñço uggúa alemoré añára fit nodiyúm nodí. Tóile aziya é alem ulama íbaré, Allahu Akbar, one añárár muúntu edún awam maincór muúntu beizzoti goródde. Allaye óddo alemoré forodar sáte ísab kitab goríbo yían hoódde yían añára ulama keram ókkolóttu fúnidde. Aññí kitabottú faiyí de yían nohoiyúm, aññí Kuran Córifottú faiyí de yían hoói hoói nofaijjúm, nohoiyúm ó nohoóiru. Añáráre de zedún ham asé beggún de ulama keram ókkolé cíkadde, añára ulama keram ókkolóttu loidde, ulama keram ókkolé gaid gorédde añáráre. Tuñí Saudi Arob tákiyoré, tuñí dol faldai faldai, ikká de ikká, ikká hoddín, uikká hoddín hoói hoói maincóre gail didi. Aziya añárar ettóttor héth ókkol, héth imam ókkolóre, cékul hádis ókkolóre beizzoti goródde. Nomás ki one foráito aiyó de añáráre? Waás ki one hoó de añáráre? Añárar zoutukor babute añáráre one cíkai doó de? Añárar háramor babute one cíkai doó de? Eçé zedún néki muhálek gorór, nizor hodún laik biyu faibólla, maincé dhoóñr manúic óibolla. Zaré te barík hoó de ítara elómdar nodóri añára. Añár nise nis nái, fise fis nái, añáttu aró cóñço manúic ar nái. Aññí zirúttu zirú. Kintu aññí hotá uán hoitó saiyum de. Ulama keram ókkol, iín bór jinis, fúl jinis, itará de nomater, honó kissú nohoór. Mojilís goijjé de kiyólla yían tóile hoóide iín one zedún hoiyó, zedún hoór, zedún goijjé iín onor gán onottú one, mani ki one bicí dhoóñr manúic de ósolla one ítararé goijjó. Kintu aññí honó ulama keram ókkol loi hotá yó hoóidde noó, honó ulama keram ókkol loi mocuwara yó nogorí, honó kessú nogorí. Aññí zeddúr fari eddúr añár gín aññí gorí de, añár gín aññí hái de, aññí honókiyór loi giya nogorí. Tói baade ulama keram ókkolé hádde iín najayes óile, hárami hána óile, añára háidde iín óilla none, beggún óilla none. Toi eçé tó mani gail dedde, éçe bútotto ulama keram ókkol nizottú, nizor bái, nizor báina, nizor báifut, nizor baf, nizor fua, ze honókiye nizor bái óit fare. Toi añár ziín néki maistor báiyain ókkol, awam báiyain ókkol, zedún néki añár dóilla asó, iín beggúnoré aññí ekká rikuwes goijjúm de. Zedún néki hoódde fúnor, onorá ítarar bídiyo gín, ítarar hotá gín fúniyoré, onorá naras noóiyo, nuáñciyó, bazi ókkol, aññí uggúa awam manúic, aññí nozaní dé éçe bútor. Onorá ítara zeén goríbou goróggoi, ítara zeilla hoóibou hoóggoi. Kempór mazé ulama keram ókkol ziín asé, iíne ítararé ethék gorí nuaibóu yó, aññí zaní, ítara bezzeitta maincór loi nomatibóu yó. Gáu gáu gorí diba, gák guwát táibou, boron gorá honódin noloribóu, háli gorá lore dé. Tóile ínte gáu gáu goillé ínte honíkiye juab nodibóu, kessú nodibóu. Tóile aññí yó ítararé hoói fari dé eddúr noó, kintu añár bídiyor mazé aññí honíkiyar sóbi nolagai, añár hotá aññí hoóidde. Zedún néki añárar murubbi ókkol, añárar addada faddada ókkolé ulama keram ókkolóre maniyóre giyé, ó Allah, Allah, ó Allah, tui añáráre yó ulama keram ókkolóre muúntu diyóre duniyaittú loizais. Ar zedún añár murubbi hózorot ókkol asó onorá, añárar murubbi ókkolé nomás dua ettú hom foillé yó, añára, añár laifór mazé, añár zibonor mazé ulama keram ókkolóre unrespected goijjé dé éilla, unacceptable hotá, éndilla giya bad communication ulama keram ókkol loi goijjé de yían aññí nodekí. Tóile añáráttu always respect, añáráttu always respect gorá foribóu ziín néki scholar, true scholar asé iínoré. True scholar hoódde iín añára, ó Allah, edún hero ókkol, true scholar ókkol duniyaittú giyé goi, zargói. Ó Allah, añára de nodehír. Ar faiyúm ne nofaiyúm, ehón hoi ekzon asé de iínoré. Hon hon zagar mazé táki tákiyóre, maincóre bezzoti gorí gorí, lenda lenda gorí gorí, nize hoóde gail di nofaré, eilla gorí hoówa foré diya, hoóde gura fua nobuzé dé, én hoóiyoré, hoóiyoré, íbayé nize gail di nofaré hoói, íbayé galagali cúru goré. Onorá fúnor, fúinno. Tóile íbar gán 36 minit né hoddúr asé. Aññí namó nodórir, namó noloir, aññí kintu é manúic ó noói. Aññí yián hoiyúm de, añárar ulama keram ókkolóre zedún maincé bezzoti goré, onorá Allar wasté, ítara bezzoti goillé gorógoi, onorá ítarar hotá íin nofúinno óiyo, bezzoitta maincór hotá foóila cúrur lóti onorá cancel gorí féillo, onorá íin nofúinno, onorá nizor imannán loi, nizor zeddúr néki akóle solim diya, akóle solim yián loi báfa sinta gorí, ulama keram ókkolór kodor gorí zaibólla Allah beggúnore toufik nosíb formok. Amin ya rabbal alamin. Añára, aññí fottí ekzonottú mazarat, onorá Allar wasté ziín néki óigiyoi, iín baade honó kessú social mediar mazé iín sára viral ói fare ó báiyain. Onorá social media solódde báiyaindóre hoóidde, maistor báiyaindóre hoóidde, zedún néki activist báiyaindóre hoóidde, onorá e mosólaganóre beggúne hól gorí diba bóli acá gorí. Ze zattú zeilla mone hoó éilla hoór, añára ei ziníccín fúniyoré viral nogoríbolla cesta goijjúm. Viral gorí aró íbattú, íbayé aró video banaibou éilla opposite hotá hoilé. Aññí yián hoiyúm de foóila cúrur lóti céc foijjonto añára ze ekkán néki añára ekkán ham goittó sailam, nezam baintó sailam, nezammán borbad diyé dé, ar nezammán bana noóibo. Tóile ulama keram ókkolé bicí sáf zagar mazé añáre, bicí sáf zaga bái zaito saá, é sáf zagattú zaito saá dé ótolla bóliyoré, zeilla néki eilla eggúa hotá hoiyé. Kiyén hoilé añára fottí ekkán zagar mazé komiti bañdíyoré zoutuk louwa, baade Free Fire giya kéla, doli doli kéladde, bet kéla hoódde, one S bet hoódde iín, sára roti ziín néki dhúl bazana, tal bazana. Tóile añára iínoré bon goríbolla bóli kawal gaádde eçé raitor 2ta bazilé ar dhoilla ói zagói de yían, ar kawalor mazé tal bazana nodibólla. Toi e cic iínoré añára nizor maa bóinaindór bodola loibolla bóliyoré añára Arkánor mazé añárar hók táki giyégói, hók iín loibolla. E cic iínoré añára keéngorí ujudot aní faijjúm, mojilís goijjé dé yián cúru óite céc foijjonto aññí zani. Noóile onorá beggúnlattú saáiyoré sunsák gorí córkar neelai dó mone hoilé, córkare añáre ezazot loiyé dé, córkare ezazot diyé dé, añára hotá iín hoóiyoré, córkare nize añáráre duiyán tinnán kempór mazé diíl, oinno kempót noóde, tóile añára iín fottí kempór maincé ham íba gorí baade, añára dola óiyoré fottí zaga zaga, ze zagar gíne zagar mazé kontról rakíbolla, córkare, focácone ziyán saár, amón saár zaga, añára yó amón goríbolla hoói hammán goijjí de yíanor mazé. E hammán iín zani baade aññí nize nize bicí intarviu ókkol diyí. Boóut kiyé Ruhél Kánolla obóido hotá hoibólla, opozit hotá hoibólla maf saiyé dé, íinolla aiccó dé noó, ó bazi ókkol noói. Zodi ke Ruhél Kánolla zodi ke, oinno kiyólla zodi ke ethék dibólla hotá hoitám, añára ítarar benaroré engori koros di diyóre, koros di di, koros di di, añára benar dóittám. Tóile añára benar nódori, kiyá? Añárar Maléciyattú fún gorí hoiyé, sufar ettar tettar hoóde, Joni Sing, Toni Sing hoóde, íin hoóde, íinoré maitto zailé hoóde, aró thiañ diya foré, nasta háibolla. E dóronor ham íin hoóde bicí thárt kelasor manúic, íin hoóde maní ki, añçá hoóiya koum ókkol, íine maní entén gorí solé dé íinolla aró uzan fet furé, toi íinolla ki hoódde hoiyé. Ulama keram ókkol hodúne, hotá dolil maní ki, oinno kiyé Éndilla gorí ulama keram ókkolóre galagali goríbou bóli, é cómaz noctho noóibolla, Ruháingar bútottu endilla noóibolla, e hotágin hoiyé dé óile, hoódde óile argíne ar hodúne goitté nobáfibóu. Maní ki, ar hodún goitté ómaré dhaárik ettór mojolís gorí endilla goijjé, eén gorér, bicí obosta háraf. Éndillalla bóliyoré hotágan hoóidiyé hoiyé, toóu hoiyé dé ínolla bóli beggúne maní ki goijjé, ebbe fottí ezzone mafó saái aiccí. Yárbaade zaiyóre endilla gorí-gorí onorá beizzoti goródde, añára ulama keram ókkolóre górot aiyé beizzoti gorá foribóu níki? One gufoniya báfe zedún mone hoó edún hoógoi, zeilla mone hoó éilla koól gorí-gorí hoógoi, nombór loó. Onorá bicí étto-ettór manúic nóne, onorá nombór loi hotá íin hoóido. Onorá fura duniyair muúntu añárar cékul hadís ókkolór, añár muúntu añár baforé gail de hoilé, aññí zudi kiyé nofaillé yó, aññí homassot mori zailé yó, añár bafe fiça háibar age, añár baf beizzoti óibar age, zibá néki gairotola ziyán asé, gairotola manúic asé, nize nizor bafor agottú foran deféla foribóu, defélaibóu. Yaiyo ulama keram ókkol, cékul hadís ókkolóre onorá hotá iín hoódde yiánor mazé jan di nofaré dé íbaye, jan di nofaríbou dé íbaye, íbattú íba begairot óibou, íba gairot sára óibou. Tóile yaiyo ulama keram ókkol, iín añárár matár tas ókkol, iínoré añára always respect goríyum, always ítarar guideline mozin soliyum. Añára honókiyar hotár nofúniyum, añára moza hásel goré dé, moza hásel goríbolla hoiyóre nize nize baríkkuwala dé hotá iín nofúniyum. Onorá sáiccai, sáiccai dormo dé Islám dormo yián, pak dormo dé yián zaniyóre aziya ulama keram ókkolór éilla beizzoti wafes endilla uan-súan goré dé yián, iín yar age failá né? Nófo. Ehón social midiyar dara faa zar. Uggúa ulama keram ókkolór muúntu añáttu zaite tíya foribóu dé hon torika loi, hon cokól loi tíyaiyum dé, é tiyagánor dua aññí tíyai nozaní, é tiyagánor dua aññí tíyai nozaní aijjó. Keéngorí tíya foribóu dé, eéne ibá fólana uzurén hoói fari dé háñsa, muúntu ailé tir-tir hafi, hafe ustat ókkol. Eén hoiyé dé nóne. Cásiya, cásiya hoóde fúnta maisthor. Kusiya, nize foré dé, nizorá siya. Éndilla, misiya, deké dé ibá maisthorán hoiyóre. Te éndilla, éndilla sair tokkar maisthor asé. Te sair tokkar maisthorán añáttu dam diya noforibóu né? Aññí fonná nofoillé yó, ar báiye dé forér, mochúr óiye, ínti íba fólana maisthorán hoiyóre. Có, name có óiye dé maisthor. Te éilla hoódde óile añára aziya éndilla goríyoré beizzoti hotá hoódde iínor mazé nizam mari ulama keram ókkolé yaiyó nizam mari táikke, mato yatá aibóu, matibóu, ó báiyain ókkol, tuáñrar foót dóri, átot dóri, bídiyo nóbanaiyó onorá, iín bon goró, eén hoói-hoóiyoré bicí mana gorér muhájer kempór mazé Bangladecór. Tóile iín keén óibou dé? Endilla gorí keén añárar báiyain ókkol, obus báiyain hoóiyoré hoódde nóne? Tóile onorá zedúne bídiyo banor, Allar wassé bídiyo nobanaibá. Añár óilde aziyar thópik yíanor uore onorállore céc gorír. E hotá iín onorá ze honó éilla kiyé ze honó social midiyar mazé tuillé dé óile, Allar wassé onorá íin nosaibá, dhairik hotá íin fúnile, íinor mazé accept nogoríba. Añár rikuwes onorá fottí ekzon, fottí uggúa Ruháingga báiyaindóre decót bidecót zedúnot asó, ar aññí onoráre laásottú ekkán hotá yían hoitó saidde, Allar wassé ehón bicí propaganda solér, onorá sóon ba en ba, e dóronor cic hodún goródde íin, tal bazana, éilla kawal ókkol, matát teikká jubba, éilla kuruta darí rakí, éilla tal bazana di gan goór. Tóile iín nogoríban, onorá, manúice zane, aññí fólonare gena dósolla, añáttu fólonar íin asé, aññí fólonar éilla, fólonar éilla, éilla hoói-hoóiyoré onorá endilla uddúa asé dé, ki ARSA, ki ARSU, ki Mahas hoó, ki ar hoó, beggúnor mazé miriling gan di diyóre, mirilingor tal di diyóre, éilla lidar ókkolor nam dóri, lidar ókkolólla bóliyoré, éilla éilla cic ókkol gorór. Iín gorónor dara onorár gín bicí dahái der, onoráttu sóola foittó zagar mazé, onorá nosóoli, onorá norukí, aró endilla ettór fítana ókkolór, ar onorá rukíle yó onorár bonnam ói zagói. Toóu onorár bonnam óibolla onoráttu ruká noforibóu. Incáalla, Allaye fottí ekzonoré hédayet dibou, onorá nize nogoríbolla cectha goríba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bídiyo ekká lambá óigiyói, bídiyo lambá óile yó onorá maf gorí diba. Aziyar bídiyo gan añáttu Hoówa foijjé dé yián last video. Ulama keram ókkolé añáre bout kiyé córme tórme nohoiléyo, moloi sáfor dóilla age, one gail diyó dé yíanolla maní héinla óiye dé, bicí maincé maní ki bout kiyé añáre hoódde, iín zedún goijjé iín onollá bóli óiye dé, eén hoiyóre óddo bout zone hoór, ótolla bóli aññí forisoi dilam dé, aññí aziya maní ki, ódde jubba gaat diyóre teikka matát di maní héinla goríre onorár muúntu kiyólla aiccí yían hoilé, ekkán hotá, one de, forisoi yían dite hoité maní ki yade gonzi tonzi gaat diyóre éinla gorí goijjó, uínka kurta gaat di, jubba gaat di éinla gorí goijjíla. É doronor hodún hotá aibóu, ótolla bóliyoré. Toi zedún sóiya ókkol asó, onorá guccá bezar noóiba, guñça adá gonthá óigiyoi. Toi añár hotáttu zudi biyadobi óile añáre maf gorí diba.